non indigenous mane dak amunit atum kali la ke claim vek apang ke la ke karbi atum phan lang plot pen si ke claim la hela karbi akhe phan lang plot pen si ke claim lo karbi atum phan rat angbong pirthi angbong ka pe klang kam tum ye karbi atum ke thang da suli jat le vialin tame dong tip tame ing thok prat tame wa bisak la tum ke claim la si la so kahi no pi ka kam claim la sini tunge la pen la ke claim ta hala ke claim la pen ka publish hala tum lo athi mahala tum claim lo anu ka prik hada avede kente anu ka prik si ka pe klang nunji po ave hala tum se pe klang lo hala tum si ka publish lo hala tum le publish be te jok ta chini du de chile Padahal tum bahini wet kente hala lo so pe hala kopilo ne api bahini wet kente ne ye monik puda pointung de kopi ne api hala tum bahini wet kente hala tum se pe klang lo ka publish hala tum lo ka ke selam hala tum lo lage karbia aphan lang plot pensi ke claim lo lage rat dan no pir care no karbia tom han aman papi pipet dekna pu alam si claim la si ngelitum la so ke claim apot la arrest vek nanji la pen ke hasti pivek nahi pusi ngelitum kadiman lo la ke la so ke claim ke hala tum ke claim ke lage komad ni inu ta phan pu gali lage karbia res aphan karbia khe pansi lage lang plot pansi claim la si nitung ipu ke government atum latum aphan arrest ra prap jing bet arrest ra ke chok lim hasti pivek nahi pona ne litung ipu ke amat ning oi me melam BJP dengan ni litum hasana attack to wrong hala tum han arrest nangi pu kede hala tum mangi BJP tum mangi ne litum hasana attack to wrong la si anke nil tum han attack to wrong hala tum han arrest nangi pu da pe punishment pi nai pu da pe kasi kroy don son mande lu bonte karbia tum han ke lang rem ke claim ke kasi kroy don son mande lo la son ke lati kadu vitala ni tum APHLC tum arrest nangi pu ke popot punishment pi nangi popot alam ke nang abnut ka prix atum seta re-examine tu tak pula metang matang cema ta tu tak ke alang litung arrest nangi pu di punishment pi nangi pu demand medet ke chok lo mala sokam la son claim lo te karbiatum aman karbiatum a respect into you mala son laki kai keseta into yun ela la si BJP apan punang ko athike alang litum phansi bang public atum election pen pe hai karbi atum phan chot kalilo kado ve to phanda akimia kam claim ya phansi akimia kam bulate kahe no mone to phan arrest that ke laga akimia kam lo bende no kahe no to phan arrest that bulate kahe no kam lo ente lage la soni claim leader nahi pusi ni tum BJP apan punang ko lo lage alang litum si ruling party alang litum ari deng si jakong do ke public itum si bang election pen pe hai lo kente la hilo de alang litum male pupe anu apre han purong e chok je lo aku ini ta ili tu CM tak pulo mati di non tak aku putunan ko lo DCSP ta niri deng si duk pulo mati pu ande DCSP tu people si la arrest de ande into CM si arrest ri purong lo mante la pulo itu masih si arrest ri purong lo neli ka chingya tenge DCSP tu ge la songe arjulong lok lo te plain a district tu ge do kokel lo nge arrest vek ko lage komanya minister phang chorjuji pa lama le hada ke la si data la songe leader nahi te non AP DCSP tu reporting summary kapang summary ge neli tu ma tha ge hala neri deng si duk po bang si claim re arrest ri purong lo pon pusin itu mathanang ko la si la ke itum karbiatum ahon man a dignity honor respect la hu ka pa ve kam si claim la pot la ke kaddo ko ve tum ta mathanangi la pen kaddo ko ve tum ta karbiatum phan ahon man ke chibi nangi
honor kachibi nangia dignity la pen respect kachibi nangia kama bangke karbi akhe pan po bang inut bahini po pan ngali karbi akhe pan aman kachibi nai page ilitum kadu beta lage claim hur nai la pen thur pak nai la bake ilitum ke manghu thume melo non anda karbi tu ing samria bangke punang college ta ini tum kachinia tenge o women justice forum tu bange pulor komlo alang itu mana anu apret lo pupela itu APHLC pen women justice forum tu na lang hipu an par ke akapre ke tu do clip kopia polo ke do clip karbia phana man chi ping tum tema bang dong sit dari bang pu tot kang thok ka de da lang dun trong dong ke mi ma la bang ke ilitum ning oyala la son ke itum meme ilitum Charlie dunang ko alam kali hala tum naga tum son thot claim dunang ko alam kali seta naga tunge bang amithang akhe anong ne chepe do ya phan an akhe anong kachi bi ya phan a respect kachi bi ya phan alang litum thut pa ama hala kacho claim ka he no bang phan chi thur bare lage dia Dimapur town nang bong we look at it ilie pupe ni tungke itung ta son thot li binang ko bang phan le bali dan itung gi pu bang ke arona ting pen arrest ra action enangi arona ting kulo tente non ta nang litum jok ta thek long po hala ke ko pu mayong ke arona men ta ho ITX 2000 67 section along the top do ITX 2000 section 67 along the top do laki ningkan ke thoman jail dam nahi lagi kaselam tu pen publish koma tu man la publish ka publish tum pul le hala tum lo a blue film hala tum long sido gente ku busi along apre na le rock lante hala tum le publish le te man lo chini dun pola ako hala tum ka publish ji pu ka lite ko pc a blue film ka selam nang po hala tum ka hin no si claim jo i pe claim jo ita me ne video ta ke claim tu kan te la ka publish ji pu phan si ke claim lo kan hala tum la pen itum jok ta nong ke mang nang luren nang pangal luwer pu mat phan lo ne ke lo pu thek ti la ke ham bang a khe dum ha ke chilu rap lo chilu et lo ro kom lo bang a khe dum phan an ke anh ấy tung thạch long lo ru drugs a lecchi easy ke claim kente la so ye pilo ma tum lo lai claim po chini hur masila la se ke la ke karpia tom phan anong ke ju ya phan ra ang bong pir thiang bong karpia tom phan ka pe down ya phan ka deprave ya phan immoral ka pinchong ya phan ka pakorak ya phan sila ke claim la si APHLC pen ke nelitum ason ka pregnant tum pupe nelitum gi puke la ke claim back tom phan la tom phan arrest nangi la pen punishment pinangi prabjing pe la anu